Emang kalau kata ani bilang anak monyet jaring kutu biangnya nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata cuma bongkar palang pintu mesti. Kebangetan. Oh, jadi Bang Andika pengen tahu namanya palang pintu, Bang Andika. Pengen tahu. Gue nyanyi kangen band kayaknya. Iya. Eh, lu biangnya nih, lu lihat nih tuh gantungan kunci. Maju. Eh, daripada lu baut Mio. Ya mau buat Mio karatan dong gue. Baut Mio. Buat Mio, pegangin sini. Pegangin. Lu kemarin bawa rombongan banyak banget, mau ngapain? Mau nganterin Tuan Raji, Bang. Mau kemana? Duduk di bangku persalinan. Eh, pelaminan. Kalau mau golok tajam, pagi dia saja yang di gerinda. Ngomong depan gue jangan kebanyakan kejam. Plok-plok, bini lu jadi janda. Apaan katanya? Bini jadi janda, mau bini jadi janda. Kenapa, Bang? Bini jadi janda mau. Bini gua jadi janda. Iya. Eh, bini gua empok lu. Bukan begitu ya lu. Apa-apaan lu? Bang, berhenti. Nih ada apa-apaan, Bang, ngedombrang-gedombrengan di tempat juragan saya, Bang. Kalau kemarin beri salam dong. Waduh, Bang, bagaimana saya pengen ngucapin salam, saya baru aja sampai, Abang mulutnya udah kayak ibu-ibu arisan. Bang, mohon maaf Bang kalau kedatangan saya beserta rombongannya kagak ngenakin di hati Abang. Sebelumnya saya ucapin dulu Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, tuh baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara yang di depan? Ini rombongannya Bang Andika baru pada sampai. Tukang jamu angkinnya kenceng, Bang. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong Bang, Abang bukain pintu. Kalau kira aku pembantu, lo mau buka-bukain pintu. Buset. Emang kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Buka nggak mau tobang satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat kampung juragan saya, Bang, kudu permisi. Waduh, jadi kalau pengen datang kemari kudu permisi Bang, kalau kata dia Bang. Bang, kalau kata Bang Andika bilang, Bang, kalau makan makan kan Bang, kalau makan makan sekutang, mampir dulu ke pasar Jumat. Artinya? Bang, nih Bang, gua lu jadi lupa ya. Lo belum ngopi Gua belum ketahuan. ngopi ketahuan nih kan. Bang, makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Bang, saya datang bersama rombongan Bang Andika dengan segala hormat, mohon sekiranya Abang terima Bang dengan senang hati. Oh, jadi abang jauh-jauh berserta rombongannya Bang Dika datang kemarin buat diterima dengan senang hati. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bilangin Bang Dika, Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Pantas. Kalau Bang Dika udah datang kemari saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, jadi Abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Andika sama rombongan datang kemari. Mau ngapain mau parkiran mobil, Bang, di mari? Waduh, nggak begitu Bang aturannya. Bang, kalau Abang tanya saya juga nggak tahu. Coba Abang tanya sendiri sama Bang Andika mau ngapain. Buset, mau ngapain Bang Dika? Nyari kontrakan. Pelan amat sore. Andika, Andika mau ngapain kemari? Sebab saya juga nggak tahu, saya kan orang bayaran. Bang Andika mau nikah datang kemari ya? Nyariin siapa Bang Andika? Hah? Nyariin siapa? Wahani. Wani. Bang, kalau kata Bang Andika bilang tadi Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada pasti tentunya ada matahari. Artinya, Bang. Kalau bukan lantaran pohon yang cakep di dalam gak bakal ada Bang Andika yang udah ganteng saya bawa kemari. Waduh. Lantaran siapa Bang Itu, Dika? Bang. Pohani yang di dalam. Lantaran siapa? Pohani. Pohani di sini ada banyak, kasih tahu Cing. Andi Rahmawati. Galak amat tuh. Bang Andika, Bang Andika kangen band. Apaan? Babang tampan dong. Babang Tampan mau nyari siapa? Wahani. Lu Pohani. bilangin Pohani di sini ada 3. Hah? Lu sekali begitu, kalau begitu lagi gua tak. Gua tangkis. Wes. Tangkis. Bisa kencengan dia. Tangan gua kecil, tangan lu gede. Mi. Naboknya pelan-pelan. Tangan gua gede, tampar gua kenceng. Ini kan ini budaya Betawi, Mir. Ini hari gua kata job siapa? Oh, job gua. Job lu. Bukan, no, job dia. Lah gua. Ya udah kalau paling gede. Tapi nggak kayak gitu, Mir. Ya terserah gua, tangan-tangan gue. PA. Ya, ini hari jangan lama-lama kalau kata Bang Andika nyariin Pohani minggir. Pohani lu tanyain Bang Andika. Pohani di sini punya orang tua, nama orang tuanya siapa? Jangan tanya gue, tanya Bang Andika dong. Emang gua mau dapetin perempuan nih. Bapaknya Kurniawan. Bapak Kurniawan. Ngomong-ngomong jangan grek-grek. Geget, geget, geget. Geget. Emang belum makan? Gua belum, ngopi udah. Bentar, makan ada. Tenang aja ngopi udah, saya mantap. Pengantin jujur banget. Nama bapaknya Bapak Kurniawan bener nggak di mana tempatnya? Neneknya siapa? Ngapa jadi nenek-neneknya lu? Lu tanya sama juragan lu dong. Ditanya. Bener nggak di mana tempatnya? Ya, tahu tanya, tanya. Nanya nih. Oh, bener. Bener. Ya udah minggir, Bang. Ntar dulu, memang harus minggir aja. Apa lagi? Ntar dulu bang. Ntar dulu apaan lah? Masuk kampung sini nggak sembarang masuk bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya bang. Waduh, jadi bang kalau pengen dapetin Kohani katanya kudu ada syaratnya. Lah emang kudu. Gimana bang terusin jangan? Sikat, main sikat-sikat aja tanggung jawab, apa tambahin gue balik. Aman, aman ya, tenang aja tuh. Apaan tadi lu bilang ada syaratnya? Iya. Bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu terus airnya. Artinya? Kalau emang lu pengennya begitu maunya coba sebutin apa syarat-syaratnya. Anak kodok di atas batu biar nggak nelor tanggal 1. Kalau bang Dika mau dipungut mantu mesti bongkar nih bang, gue punya palang pintu. Waduh, emang anak monyet nyari kutuk biar nongkrong di atas bangku. Udah dikata monyet. Gamparin mulu nih pagi ini. Dari tadi. Lagi monyet monyet jangan ke gua monyet deh. Muka lu mirip monyet gimana? Udah dikata monyet. Gua pantun belum kelar, Bel. Ya, lemparin duit. Berapa? Ceban. Ceban. Iya. Tambahin tuh. Tuh, ditambahin. Mana lagi tuh? Tuh, ditambahin lagi. Kontar dulu. Apaan lagi tuh? Apa itu? Apaan? Apaan? 10.000. Ribu. Iya. Ribu juga. Kencang dulu nih. Buset dah. Diinjek. Tuh, yang banyak. Ntar ada kencengan. Ayo, apa tadi lu bilang? Udah bongkar palang pintu. Kudu bongkar palang pintu. Iya. Lihat lagi dia. Buset dah. Lawan katanya. Diam. Perkara. Baru. Beda. Suruh lawan. Kita biru ya. Iya, Lu pegang. biru, gue biru, lu juga biru, gue biru. Beda, beda. Nih. Lu mau yang biru? Gue pengen yang biru. Mau. Ani mau yang biru. Minta menjuragan Ani. Bang, kalau kata Ani bilang anak monyet jaring kutub biangnya nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata cuma bongkar palang pintu. Wey. Diinjek. Kebangetan. Apa obat renyur abis gue tes? Apa lagi nih? Iya, katanya Oke. Enggak, ini nggak bisa, jangan dibiarin. Jangan. Jangan dipisahin, biarin. Oke, coba. Oh, jago. Iya. Semalam habis gue cas baterainya. Ya, tenang aja. Bang, anak monyet jaring kutub biangnya nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata cuma bongkar palang pintu mesin giring bakal Bang Andika gecak jadi tahu. Mau galak nih hari. Udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mate nyari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nih ada pin jago sini dulu satu-satu. Bintang sahur awan saya hitung 1001 berapa Artinya? banyak abang punya jagoan terpaksa jagoan Bang Andika ada satu persatu. Keras amat lu dibayar berapa sama dia? Belum juga dibayar gua sama dia. Apa lu udah habis lu? Jangan ngomong-ngomong, Pak ya. Ayo gua pengen tahu. Oh jadi Bang Andika pengen tahu namanya palang pintu Bang Ya, Andika. pengen tahu. Gue nyanyi kangen band kayaknya. Yes. Musik. Bentar. Bang kecil lengkap gudang sawi nangkap bandang sepikulan. Nggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Yo, Musik. Waduh. Kebiasaan, nggak di mana-mana. Ngapa sih marah-marah mulu? Dibingin-bingin gue kayak ketuk tapang pepet tapang monyet. Oh, gitu. Ganti. Apa? Yang apa pelaut jalur. Oh. Pelaut jalur. Pan begitu lu. Masuk. Ya begitu doang. Bukan apa-apa, lu enak masih muda anak gua. Kenapa Nih, lu? asam urat gua kumat, PA. Bisa lo kayak begini. Ya begitu doang. Bisa lu. Lu biangnya nih lu lihat nih tuh. Gantungan kunci. Maju. Daripada lu. Baut Mio. Ya buat Mio karatan dong gue. Baut Mio. Buat Mio, pegangin sini. Pegangin. Awas bang, gua pengen masuk. Waduh. Sampai muncrat lu ngomong. Lu pengen masuk? Ya. Emang lu siapa? Jalan-jalan mau lilin. Ah. Beli cabai-cabai keriting. Maksudnya? Ini semuanya kenalin. Pacarnya Ayu Ting Pacarnya Ting Ting. Pacarnya Ayu Ting Ting. Wah, pacar- emang Biltis aja belum pantaran lu, Tong. emang Ayu Ting Ting mau sama bocah kecil? Bawa kayu jangan dibanting. Ah. Pokoknya berisik anak laba. Maksudnya? Dan kan kayu Ting Ting. Ah. Dewi Persik mantan gua bang. Lu ada lu orang. Mantannya dia. Dewi Persik mantannya. Mantan lu cakep-cakep amat. Nah, emang dia noh. Ngapa dia? Jomblo. Ya. No, terbalik. No, yang jomblo. Lu jelek. Buset. Hitam banget jadi orang. Iya. Lo kalau punya bacot itu sembarangan buaya. Ketemu sama dia. Lu kemarin bawa rombongan banyak banget mau ngapain? Mau nganterin tuan Raji bang. Mau kemana? Duduk di. bangku persalinan. Eh, pelaminan. Anak kelahiran. Gua tahu. Apa? Kelmainan. Pelaminan. Pelaminan, Hanif. Maaf. Apa? Bibir gua lagi sariaman. Sariawan. Sariawan. Sariaman. Lu dari tadi gua Lu yang salah mulu. Buset, gua disalahin. Sariaman orang sono. Ih, jadi lu pengen nganterin Bang Andika duduk ke bangku pelaminan? Ya, Eh, lu bilang sama Bang Andika, beli buah jangan yang busuk, buah kue nih buat menantu. Kalau emang kepengen masuk nih lu kalahin gua punya palang pintu. Tuh, lu bisa kakak. jadi Harus ngalahin palang pintu. harus ngalahin lu. Ayo, apa? Apa lagi? Anak monyet nyari kutu. Nyari kutu di atas batu. Maksudnya? Dan ganda rupain palang pintu. Wah, gua ingat. Jangan kalah sama dia, jangan kalah sama dia. Pegang dulu. Tuh, berapa tadi tuh? 50.000, belum sejuta jangan mudahan. Maaf ya. Ayo, kantongin dulu nih. Oh, jadi lu bisa ngerobohin palang pintu? Ya, Eh, ada kain basah di atas besi. Ya. Kain batik punya perempuan. Nggak usah lu banyak basa-basi, coba lu tunjukin. Lu punya kemampuan. Eh, kalau lu pengen tahu yang namanya rawa, lu kudu tahu alas mana. Maksudnya? Kalau lu pengen tahu yang namanya jawara, nih gua buat sedikit permainan. Wow. Buka sedikit permainan. Pegangin, pegangin, pegangan. Pegangan mulu. Asik. Wah, musik lu. Apa-apaan lu ngomong banyak, gerak dikit cukup. Anip, gua gerakan lama, lu dikit banget. Bocah kurus main tonggong. Maksudnya? Kalau punya jurus sabar aja dong. Wah, ya, pusing gua kalau gitu. Penonton. Hei. Doer ketimpa lu. Ya kamu tambah. Maksudnya? Kalau menyawar jangan malu-malu. Pakai duit kondangan juga. Berapa tuh, Nip? Nip, itu dari mana, Nip? Apa? Tuh, pegang, Nip. Peserta dihujanin duit. Ayo lo. Udah coba lu buka permainan, udah disawer. Cuma musik katanya tuh. Ah, berhenti mulu lu, ntar gua potong gocap. Bukan berhenti makanya lu potong gocap lu sama dia lu. Capek nih. Nih main golok. Tuh. Oh, sekarang pakai goblok. Golok. Oh, golok. Waduh. Gua kagak dibalikin jari lu hilang, Pak. Ngeri gue jadinya. Udah babang ngalam anak. Eh, denger di sini Pegangin, aku mau ngomong. Baju hitam, celana hitam, Ya. dijahit kudu pakai benang. Artinya? Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Eh, Bukicot, gua nanya hitam-hitam. Maksudnya? Jangan banyak bacot, ayo kita berantem. Eh, musik. Salah mulu. Lu jangan sini. Kan gua di sini jagain lu. Lu di sono, aku di sono. Gua di sini aja deh. No lawan lagi. Kecil ribet banget. Jauh banget lu. Ya, bohongin. Gak bisa dibohongin bocah. Ayo. Bisa dibohongin, enak aja ini. Ayo, aku coba coba. Aduh, tuh, ini ya Allah. Pipi gua sampai Kroyok, udah kroyok. Aduh, Parah bener. parah lu. Tadi diapain dia? Tabok. Lawan pakai golok, Bang. Lawan lagi tuh. Ah, lu curang pakai goblok. Eh, golok. Goblok. Golok itu. Nip, Nip, merah, Nip. Tuh. Wait, Ya, ya. Ambil air di telaga. Apa tuh? Kita doain yang nyawer masuk surga. Amin. Kalau ada lemparin lagi lah. Tuh, pegangin. Oke deh. Buat gua aja. Oke deh, sip. Bagi dua kita. Bagi dua aja deh. Kalau gua nggak ada kamera. Ah, buset, untung gua kagak digorok. Bisa ngilang kecil-kecil ya? Apa? Ya Allah, 2000 gue diambil. Ambil mana tuh? Oke, sip. Mantap. Makan kejam perkara 2000 diembat juga. Ayo. Jangan, jangan. Gimana nih lu? Eh, ntar kalau bapak lu nggak ada bingung ntar lu. Waduh lu. Kembang aja nih kakinya udah, nggak kembang aja kakinya. Ini kalau mau duit cepet amat. Tenang nih. Aduh, perkara goceng jempol gua hilang yang ada. Gimana, Bang? Lanjut dulu memang akan menjerat. Ah, yang kacang kecil aja jatuh bagaimana sama gue lo? Ya, sama gua sekarang gilirannya. Sekarang giliran lo. Iya. Nyari gua kata minggir. Kagak nanti gua minggir. Roti boya kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Biar kata di Bang Andika di mari ilmunya nggak seberapa, tapi di mari ucus mukanya berantakan. Buset, tahu ucus gua dikejar berantak. Mau lo ucus berantakan? Orang habis Rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mendingan tuh Bang Dika lo bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Ya, kalau coba sembarangan nonton lenong di sawangan lobang lindung biar gua yang pancingin. Artinya Lo kalau ngomong jangan sembarangan antar lubang hidung lo gua kencingin. Nah, abang hidung gua dikejar kencing. Mau lo kencingin. Terakhir kali gua bilang bang, golok gua golok tajam, pagi dia saja yang di gerinda. Mamang depan gua jadi kebanyakan kejam, plok-plok, bini lu jadi janda. Apaan katanya? bini jadi janda, mau bini jadi janda. Kenapa bang? Bini jadi janda mau. Bini gua jadi janda. Iya. Bini gua empok lu. Bukan begitu ya lo. Apa-apaan lu? Apa? Bacok nih. Gila lo. Bini gua jadi janda. Menekan lu yatim mau lo. Gak apa-apa, bego, matiin bol buat gue. Mau empok lu sama dia. Anaknya ember plastik. Biar plastik. Ayo. Ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya? Jauh gua tembak, dekat gua potong. Nyari bangke lu geletak. No rombongan Bang Andika yang pada digotong. Galak amat lu. Oh, galak. Bang, terakhir kali juragan gua bilang bang, bring saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem, mending kita jalin tali persaudaraan. Ya emang lu sama kau saudara lu adik ipar gua bego. Sama aja dah. Damai dari tadi ya kalau begitu. Bohongin ya, so tau nih. Habisin jangan. Habisin. Bang Andika mau dihabisin. Serius. Sikat. Tambahin cepet. Ayo. Bisa aja. Iya. Gila kali lu ya. Lu buka. Giran gua ketepek nggak saweran aja. Lagi dedeng lu mah. Kaget gua. Diam. Udah diam lu. Hanif, Pelan-pelan kaget gua. Ini hari bukan perkara Bang Andika ya. Apaan? Lantar gua kawin lu minta iPhone. Ya, lu ngomong-ngomong sialan. Bang Andika. Buset dah, gua Oh, dikepret sahabat juga. ini. Sahabat. Buset dah, gua kepret juga. Yang bener aja lu. lu udah kayak orang kesurupan disambet. Ganteng. Ayo mau sini. Mana jadi? Sini jadi. Gua kesini ya. Ayo. Tuh. Tuh. Ah, jangan lu siapa lu? Kalau siapa yang bayar kalau dia ngelawan? Waduh, goloknya diambil itu. Hah? Golok diambil. Baru golok diambil. Terus? Ntar malam pacarnya gua ambil. Waduh. Gua kata kejem lu. Tapi enggak bang, dia jomblo. Ayo. Tangan gua buntung, Jok. Bodoh Kata amat. ambil duit doang. Perkara 2000 tangan lu buntung mau. Pelan-pelan tajem tuh. Ribet. Gua ribet. Gua ribet. Buset. Gue ribet. Sorry boy. Ayo. Ayo. Mana goloknya? Golok diambil. Nah, bocah itu mau bocah kali celananya. Di celana. Golok mana? Tadi umpetin kan? Sama siapa? Nip. Sama tuh. Nip. Lawan jangan. Lawan. Lawan. Siapa? Taruh bawah. Jangan. Potong, potong, potong. Ya, jangan. Lato-lato orang pecah lato-latonya. Apa? Lihat dong. Gua cuma mau gua. Lato-lato orang pecah. Aduh. Bah. Panas. Jatuh semua bagaimana bang? Apa yang masih ada syaratnya lagi? Masuk-masuk aja ntar dulu. Apaan lagi? Nyelawat tak baju itu pulangnya mampir ke Pondok Ranji. Saya bentar ngabang. Gua kagak pengen lihat tuh Bang Dika cuma bisa berantem. Gua pengen denger Bang Dika bisa ngaji. Waduh tenang aja bang. Paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya? Jangan kata gimana gue sike. Ngaji semalam masuk tuh bakal bang Dika jalanin. Jalanin Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.